Nos kier laga algun cos cla y trece dilanti den e caso aki pa e siguiente temporada di Carnaval 71, pa tur cos ta regla, pa nos tin tur cos duidelijk buta riba mesa. Ta p'esey mes nos a yama rueda di prensa awe, mirando cu un rato pasa nos a manda un e-mail den e caso aki pa Stichting Musica, unda cu nos a duna Stichting Musica un oferta pa loke ta bira maneho di e festivalnan di muziek, caminda cu nos ta kere sigur cu Stichting Musica, cargando e nomber aki di Stichting Musica, lo ta necesario pa nan t'esunnan cu ta organisa loke ta e festivalnan di muziek pa loke ta e temporada di Carnaval. Door di esey nos a manda nan un email awe y un carta caminda cu nos ta haci nan oficialmente un oferta pa loke ta e festivalnan aki, y cual oferta nos ta ponere publicamente na e momentonan aki, cu nos ta duna nan un oferta pa maneha of pa tin e fecha pa loke ta e festival di Kaiso y Soca Monarch, pa nan por sigui haci esaki na un balor di 25,000 florin, cual esey ta bira e fee pa loke ta contribucion na SMAC pa organisa esaki. Punto number 2, of oferta number 2, den e caso aki ta e tuma e festival di loke nos ta yama Calypso Road March Infantil Juvenil y tambe un pakete ori di Calypso Road March Infantil Juvenil y Kaiso y Soca Monarch na un balor di 15,000 florin como pakete. Of e di tres oferta ta bira ori tuma full e pakete di muziek, den e caso aki cu ta Festival di Tumba Infantil Juvenil y Grandi y Calypso y Road March Infantil Juvenil y Kaiso y Soca Monarch tambe. E ori nan por tuma esakinan tur, anto ori pa nan e ori nan no mester paga nos nada, pero tur gasto lo keda den man de ori di Stichting Musica. Esey ta e oferta cu nos tabata tin awe pa nan y cual dan a haña esaki caba, y pa nos por resolve tur issue cu por tin y duidelijkheid, nos ta pone esaki riba mesa y nan tin mas o menos 14 dia. Den e caso aki, como ta kere pa 4 di maart, lo nan tin cu duna reaccion riba esaki, si ta aceptele of cua di e puntonan nan ta acepta, y pa nos tin duidelijkheid riba esaki.